Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) mengingatkan sejumlah wilayah berpotensi dilanda hujan lebat dan angin kencang pada Senin 24 November 2025. BMKG mengimbau untuk tetap waspada terhadap potensi cuaca ekstrim yang dapat menimbulkan bencana hidrometeorologi seperti banjir, genangan, dan longsor. Beberapa bencana hidrometeorologi tersebut berpotensi dapat mengganggu aktivitas harian maupun kelancaran transportasi. Masyarakat juga diimbau untuk menjaga kebersihan lingkungan dan menjaga infrastruktur khususnya drainase agar tahan dari cuaca ekstrim. Senin, 24 November 2025, hujan sedang lebat. Riau, Kepulauan Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Lampung, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan, Maluku Utara, Maluku, Papua Selatan. Hujan lebat sangat lebat. Sumatera Barat, Bengkulu, DI Yogyakarta, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Papua Pegunungan. Hujan sangat lebat ekstrim. Aceh, Sumatera Utara. Angin kencang, Aceh, Maluku, Nusa Tenggara Timur, Sumatera Utara. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.